Judy Austin, Yul Edochie, Judy Austin, how many times I dey call you like this? Must you behave say you wan begin dey compete with Queen Edochie? You and Queen May Edochie, una no near at all. Sometimes I go dey wonder why this woman just dey sit down, begin dey stay, body go dey pepper am. Just imagine, see dey come out, begin come, begin dey show himself because say you see our beautiful Queen May drop a post where she dey show herself, dey dance, dey thank God for who she be, for how God have brought her so far to this extent. But at the end of the day, Judy Austin run kitikiti, e come run katakata, come go see put im own, see say im dey see dey dance. Hi! But people wey no get shame, I no like them. Upon all, Judy Austin, wey we dey talk to you, make you try Zukwanike. You say you no go Zukwanike, but which one be this one wey you come dey do for here? My people, I don come o. This one wey I see so, I no fit drive my motor pass without I no talk am. I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscriber, Baba God na im go dey bless una. This one wey Judy Austin come post so, I no come understand this woman. Wetin be this one? What is this, Judy Austin? Abeg go sit down. Your shape e no near Queen May shape o. Your body, your height, see everything, the hair sef. I don tell you, that thing wey put for eye, e no near. Abeg, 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 Judy Austin, stop all these things wey you dey do so. Right now, my people, Judy Austin come drop o. Happiness is my biggest weapon. Oh, that means you no happy before. Must you come tell us say you dey happy? Who dey happy no need to narrate am. You no need to dey loud am. You no need to dey shout am. Say happiness na this, na that. We go see am if that person dey happy. God, I am grateful for everything. Imagine, oh, you no dey grateful before. Sometimes this Judy Austin, I go just dey imagine, I hope she is okay. I hope everything is okay with her. You wan see talk, you say, an angel from God. Hey, wey. Nothing, wonder shall never end. Nothing wey person no go see, nothing wey person no go hear. Judy Austin, make you try dey rest. Make you try dey use brain. In fact, when you dey do this thing, Yul Edochie no dey sit you down? Make you talk sense for your head. Queen May got the perfect body. You know this. After four children, na that woman born o. Reason am well, think am well, check am well, put am down. She is forever a model. You cannot compare. Let's be sincere here. My people, if I dey lie, una let me know. You no fit compare. Your body and Queen May no be the same body now. But you are just big for nothing. You just big, wuru, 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 wuru. Like this big fufu. Na no fufu now. As big fufu dey rise. Na so you, Judy Austin take rise. How will you not be competing with the classic woman? I don't know why. Sometimes the way people dey reason, I no just understand. Imagine, wetin be all this one? You, our beautiful Queen May, you just dey follow her, dey go up and down. Just imagine, I never see woman with a low self-esteem like you, Judy Austin. You can do better and be better. African women like to downgrade themselves in the names of marriage. Do you think being with a man who is refusing to let go his wife for you is worthy? I just tire for this Judy Austin. I feel so sorry for Judy Austin children. If at all she no dey feel so sorry for her. See now, Queen May don give you tension. She don give you wetin go dey chop you up and down now. You no fit stay. You come and begin dey throw your leg, dey throw your hand, dey throw your body. Begin dey throw your head, say you be angel, you be this, you be that. You don't need all these things, Judy Austin. Let's be sincere, you don't need am. Make you try dey get sense. You no need am. All these things wey you dey do, so you just dey waste your time, just dey make people dey tell say, "Which kind woman be this? Can't you change for once?" Must you dey follow our beautiful Queen May bumper to bumper, nyash to nyash, bumper to bumper? Let's be sincere. Why can't Judy Austin be the bigger Judy? In her first or second or I don't know how many marriage this woman don enter. Why you no just big for there? But she, as you just dey disgrace, sometimes, I don't know whether they don't, Judy Austin no get good adviser. Biggerness in some marriage. If she is a good lady as you believe in, her marriages could have collapsed. And if May was a bad woman to you, then for that years wey May don stay, why e no collapse? 18 abi 19 years na moi moi? Na children own, na joke? Make una think am, my people. Dey speak the truth. Una wey e dey support this woman, if una be woman wey e dey married out, make una dey careful o. Because dem say wetin dey go down, e go come up. Dem say wetin you dey do, if you no do am well, e go come back to you. How can you just sit down be supporting this woman? Is it right for what she is doing? Instead of you to even sit down, na you carry person husband, na you put am for inside house. Na you no even let this man carry leg, carry hand, carry nyash, carry bumbo, carry all of them come out. Yet the woman say e don leave am for you. E no fit drag, say e no get power of dragging. Say e no come live, come begin to dey drag man with you. Say since you can carry by force, say because e no dash you. Yet e say make you carry dey go. Why you no come let this woman breathe? Why you no even dey give am space? Anything wey she do, you wan follow am do am. Indirectly, you wan do am. Everything wey she dey put herself, you wan come show your own self too. Wetin be all these ones? You no dey tire? Make you still try tire, make you rest, make you zukwanike. They say too much of everything, e dey bad o. E no good at all. Ah ah, Judy Austin, in fact, I go feel say maybe this woman don tire, this woman go rest. It is shameless for me. You claim to be Yo's wife with no family blessings. E no good now. Fake elders, families were rated to go and pay your fake bride price. Dem dey see that one. You were aware and accepted it. You are really a desperate home wrecker. Nothing more. Please just desist from abusing the word angel. There are some words you need to use. There are some words you no need to use. This kind thing, you're not supposed to use them at all. Because you are far from it. You will continue to live a meaningless life. How can you? Even Pete Edochie let us know. E no hide am. My people, I never see any Yo brother, or maybe they, I never see like Judy Austin comments for, or even for e go comment section. I never see them for there. None of the family. None. Okay, just look at our beautiful Queen May. Like Link Edochie, he liked the comment, he even dropped a wonderful and beautiful and lovely comment. Is it our mama, their mother-in-law? She go drop a wonderful and beautiful comment for Queen May. But see Judy Austin, this one no be say person dey talk am, or na just fit corner na dey yarn am. This one na wetin dey happen. This is true life story. Na wetin just dey happen. But this woman say no go rest o. He say whether they like am, they no like am, he no care. So far, if he abog the man to his own self, that one na he dey interested of. But that is not all. You marry man, family no accept you. Ha! But this woman, e desperado too plenty o. Which kind desperado woman be this? Now you are not trying to classy with our classy, classy Queen May. You don't come be classless like that. E no come work. This shape is not shaping at all. When we dey talk truth, this look is more like bag of beans with no shape. Can you see male? Hourglass figure? Do you see a cough in the right place? Do you see the tall glass of wine? Don't you see a perfect shape and flat tummy after four beautiful children? Whoever is pushing you to do this just want to subject you to people as laughing stock.